Bro, lo ingat Himeno? Cewek yang selalu ketawa, padahal tiap senyumnya tuh nyembunyiin rasa takut dan kehilangan. Dia cuma pengen satu hal, Aki tetap hidup. Tapi di dunia kayak Chainsaw Man, cinta nggak cukup buat ngelawan kematian. Dengan kontrak Ghost Devil, dia rela ngerbanin tubuhnya sendiri, dan pas dia akhirnya ngasih semuanya buat nyelamatin Aki, itu bukan cuma keberanian, itu perpisahan yang paling indah sekaligus paling nyakitin. Himeno tuh bukti, kadang yang paling berani bukan yang nggak takut mati, tapi yang tetap sayang walau tahu akhirnya bakal hancur.